Cherairokni panda Happy New Year phaina nai tongkha. Hwnkhe tini khe 2024 ni last din hinwi chwng awang bangwi bai picnic chalaio. Thok bai khe sade awang bangwi. Thok bai khe? Mui hinkhe bahai wngkha? Thoka. Hinkhe tabuk norok ok da pungna naikha sadi? Ok pungna naikha? Hinkhe chadi, belai kheno hambai, ani awang bangwi thokjakma bagwi belai kheno nongno lamsogo, khwna hinkhe no Happy New Year. He da, tini no 2024 ni last din, hinkhe khwna khai 2025 phaikha 1 tarik khwna khai. Happy New Year. Khwna bo tai philsa se chalai ono picnic he da? Norok to tongthokjak kha tini? Tongthokjak. Ya, nasik di.